Der Fine R.I.P. Adventskalender. Schlechte Witze, schlecht erzählt. Unsern Alex geht zum Lidl ins Irish Pub und will sich mol so einer kräftig neilöte. Als Musiker hat er halt nie Geld und auf einmal sieht er do uffm Trese e Dubbeglas mit lauter 50-Euro-Scheine drin liege. Meint er: „Hä, Lidl, was is denn das? Warum sin do lauter 50-Euro-Scheine?“ Und dann meint er: „Na ja, weescht was? Schmeiß en Fuffi nei und dann kriegst du e Uffgab. Wenn die löscht, kriegt er das ganze Glas.“ Dann meint der Alex: „Was mach ich's oder mach ich's net?“ Egal, er is so e bissel knapp bei Kasse und dann denkt er, sein letschte 50er tut er opfern. Schmeißt de 50er nei und dann meint er: „Lidl, jetzt sag emol, was is die Uffgab?“ „Eigentlich ganz simpel, sind drei Uffgabe und die musst löse und wenn du's löscht, kriegst du dann Ja, any oder drei? Alle drei musst du löse. Ach so. Und wenn du's hoscht, kriegst du das komplette Glas.“ Ja, verkackt ihn wieder. Ich verkacke net, der is lang, aber der is gut. Pass uff, pass uff. Weiter! Ja, jetzt pass uff. Ich bin so gespannt. Sei gespannt. Schon wieder vergessen, was er gesagt hat. Also, der Lidl meint dann: „Okay, die erschte Uffgab is ganz einfach. Du kriegst hier drei Flasche Riesling, die musst du uff Ex und wenn du, darfst aber net absetze, ja? Je nachdem. Zweite Uffgab is, hinne im Hof is en Pitbull, der hat en lockere Zah und den musst du ziehe. Und die dritte Uffgab, die is e bissel komplizierter. Owwe im erschte Stock, da wohnt e 80-Jährige. Und die hat schon lang keen Sex mehr gehabt, also keen gute Sex. Und da musst halt dra.“ So. Oh je. Alex überlegt kurz. Denkt: „Okay, die letschte 50 Euro schmeißt er ins Dubbeglas.“ Der hat er doch schon reingeschmissen. Ah, hat er schon reingeschmissen. Alla gut. Dann geht er hie, nimmt die drei Flasche Riesling und tut se uff Ex. Ohne Probleme, kein Problem. Dann geht er in de Hof, uff emol herrscht's nur Gepoltern, Gekratze, Gekrische, Gejaule und weiß ich was alles. Alex kummt zurück, ach, komplett verroppt und weiß ich was alles. Und dann meint er: „Okay, und wo is jetzt die 80-Jährige mit dem wacklige Zah?“ Und der war gut, oder? Der war gut. War ein bisschen scheiße erzählt, aber war ganz gut. Ja, läuft. Ich fand ihn gut. Danke. Ich find dich auch gut. Ich bin stolz auf dich, du hast ihn beim ersten Mal durchgezogen. www.palzrock.de.